Salum bihamuna manami ina nami salut naruas ni huriatta partu tikting aturan ni huriatta memahami situa je huta barat manguluhon manang na maragede parpuri tunga-tunga ni parminggota alam masuk ma tu usia pensiun partu aturan ni huriatta. Jadi maduk mau lihat dohami atas nama pribadi, dohok keluarga, di dukungan tang yang muna amang inang, pui mangulai tungani huriatta mamuk kasian 1910 itu di pargugu itu hatta. Jadi horas madihita anggia ma lenggan na sauran di tengah-tengah ni huriatta. Mau lihat Salum Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pas hatut tu sudah ruas dohot tamu namar minggu di Tikyon suwaksoni namangi dohoti ibadah secara live streaming di Bagas Tabi upas saat kami horas jala selamat beribadah madihita saluhutna atong tapaserek maruhatta Tapuk kama masuk marede mahita sada dihuria nomor onom ayat sada 1 ayat dulu. Maru
Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tu adopan ni Jahuba, sitop pahita. Ay iba na do debatata, jala hita bangso pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale ama namin na di banua gidyang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disigay akaulaw ni sibulisi. Say padungo mahami marhite-hite to dim nabadiyay, asa unang tarpede mahami di bagasan dosa, alay asa monang hami sa rodi ujung, jala asa mardami hami saleling di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari dihidaskan di Huria nomor 770 ayat 1 ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pemuda natorasmu, asa martua ho, jalaleling mangolu di tano nanilehon ni debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon,
dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna at tongrak mangidugugu mahita tutuhatta di bata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhatta merede hita sangan dehuria nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 4. Tato potema dosat tatu adupan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatu tu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami nagudangi di julum. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakkokop ni haholongon ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Los tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa manguli tu dimuna. Ninna Tuhan Jahuba. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse.
Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata dehita sana di huria nomor 470 sada ayat sada. 'Ta bigema hatani debata turpuk epistel di mingguon. Ima na tersurat di buku panurirang Yesaya pasal 50 alu. Yesaya bidu 50 alu. Mamukas ayat sada satu ayat sia a. Tajahama marsika sorin. Mangasagugu maho juju unang pautok pangyar maswaram songon sarune jala pabotohon tu bangsokku pangarosion nasida doho tu pinopar ni si Jakub dosa nasidai. Ninna do puasa tung marpuasa hami hapedang di idaho hupasipal hami daging nami hapedang di pardulihon roham idama diari parpuasa omuna apala disima disubut hamu rohamu jala disosak hamu do pangulamuna. Tung parpuasaon nartahalo mohon au mai sadari diosi jolmai rohana dipatuki uluna songon arung marpiahan di hori dohot di sirabun tung parpusaon mai guaron jala ari lomoni rohani jahuba. Daod do molo diponggoli horo tim tu halak namale jala ditugihon ho tu jabum halak nadangol dohot panakar-nakar molo di idaho halak namar saemara gabe diabiti ho ibana jaladang martabuni ho maradopon sibukmu. Dungi jauh-jauh maho. Jadi alusani Jehovah maho. Molo angguhangguk ko gabe dohonon nama idama disoddo ahu. Songonima sahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata jalan no piopsa. Amin. Maredde mahita senede huria nomor 710 ayat sada dohot ayat 7.
Ta tidak ko mahaporseaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa haporseaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahuba. Ido ama pargugo na so hatudusan, natu mo palangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasaday. Imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianto di porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuwa nuwa turu dong di tanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgu lahu hulu tu siamu ni debata Jahuba amanai pergugo na suatu dosan di sima ibana pa mamula sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di tau di porbadia jala adong sadahuria na badia Huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namadok, mulak mangulu sogok dengi halik nam mate, dohok dihanguluan nasora suda. Amin. Tapi gima tikting namasa di tengah-tengah ni huriatta dohok naneng si pemasawan ni huriatta di bagasan mingguan. Lima Februari 2023 Minggu Septuagesima Pitu Puluari Andorang so haheheon. Topik Minggu Gabe Siholon Hatai. Dua titik satu Sermon Parhalado. Sermon Manang Koordinasi Parhalado pada hari Rabu 8 Februari 2020 masuk pukul 10.00 WIB. 3.2 Persembahan Tali Kasih. Pada hari ini Minggu 5 Februari 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan tali kasih untuk pensiun Situa, yaitu Situa J. Huta Barat WEK 3. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Amplop disediakan oleh Huria. 4.1 Diakoni Sosial Huria. Mulai tahun 2023 ini, pemerintah telah mencabut status PPKM. Sehubungan dengan itu, gereja kita akan melaksanakan penghiburan atau mengapuli bagi jemaat yang berduka akan dilaksanakan di rumah keluarga, sekaligus menyerahkan uang duka dari gereja. Bagi jemaat yang sakit dan dirawat di rumah sakit, akan dibesuk ke rumah sakit dan bukan lagi dibesuk di rumah. 5. Pemberitahuan 5.1 Jemaat baru Madang Ruas Natamba. Terhitung mulai hari ini Minggu 5 Februari 2023 menjadi jemaat baru Madang Ruas Natamba perseorangan, yaitu Saudari Lamria Rauli Boru Marbun Lumban Gaul yang datang dari Gereja GKI Pangapon Cirebon. Saat ini berdomisili di Jalan Cisangkan Hilir nomor 28 RT 06 RW 19 pada Suka Cimahi. Mungkin ada warga baru, jemaat baru mau dimohon berdiri. Enggak ada. 5.2 Berita duka. Pada hari Rabu tanggal 1 Februari 2023 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Insinyur Anggiat Tambunan MM Manang Opuliona Duli,
lahir 8 September 1952, tutup usia 71 tahun. Meninggalkan Manang Nahina Baluhon, Dr. Anda Tiurlan Boru Simatupang yang beralamat di Jalan Dayang Sumbi Dalam nomor 28 RT 0405 Sangkuriang Masuk Wek 5. Dan pada hari Sabtu 4 Februari 2023 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lui Gajah Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.3 Pembukaan Sermon Week dan kategorial. Pada hari Rabu 8 Februari 2023 akan dilaksanakan pembukaan Sermon Week dan kategorial masuk pukul 19.00 WIB. Dimohon kepada setiap seksi atau kategorial untuk mengisi kur. 5.4 Pensiun Manang Purnabakti Situa. Pada hari Minggu 12 Februari 2023 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan Purnabakti kepada Situa Johnson Huta Barat, Inang R. Borusitopul Masuk Wek 3. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, ibadah pelepasan Purnabakti sekaligus penyerahan cendera mata dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Yang kedua, acara Ramatama setelah ibadah siang yang diikuti semua parhalado, perwakilan jemaat setiap wek, dan semua ruas wek 3. Pengurus setiap seksi kategorial dan bertempat di gedung sekolah minggu. 5.5 Ibadah syukur seksi perempuan. Seksi perempuan HKBP Jalan Lurah Cimahi akan mengadakan ibadah syukur tahun baru yang akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 10 Februari 2023 waktu pukul 17.00 WIB, tempat gedung sekolah minggu. Dimohon kepada semua anggota seksi perempuan untuk mengikuti kegiatan tersebut. 5.6 Kegiatan Pendeta Resort. Pada hari ini Minggu 5 Februari 2023, Pendeta Resort HKBP Jalan Lurah Cimahi mengikuti acara mangojakon Pendeta Resort di HKBP Resort Bethesda Bale Endah, Bandung. 5.7 Pembubaran Panitia Natal Umum 2022 dan Tahun Baru 2023. Pada hari Selasa 14 Februari 2023 setelah sermon parhalado dilaksanakan pembubaran Panitia Natal Umum 2022 dan Tahun Baru 2023. Dimohon kehadiran seluruh panitia. 5.8 Sumbangan pembangunan. Telah diterima sumbangan material untuk pembangunan dari 1. Keluarga Kombes Polisi Albert Sihombing, Inang Dr. Boru Purba sebanyak 7.000 pieces bata merah. 2. Keluarga Esi Tanggang Inang Boru Simanjutak sebanyak 20 sak semen. 3. Saudara Julius Chandra sebanyak 20 sak semen Padang. 4. Saudara Sukamto sebanyak 20 sak semen. 5. Meriana Gultom sebanyak 20 sak semen Padang. 6. Saudara Erwin Budiman sebanyak 20 sak semen Padang. 7. Bapak Elisatris Gultom Inang Boru Panjaitan Wek 5 sebanyak 20 sak semen Padang. Parhalado dan jemaat mengucapkan terima kasih atas sumbangannya. Songonima tik-tik nama asa dodot nana yang si pengamasaon yuriata Tuhan tama nama masuk. Tapuji matuhatta sana dihuria nomor 226 muka sana sada huhut papungu pelian napar julu.
Dami di batan sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras mari hita saluhuna suak songoni nang amanami nanami nang napo sebulun dos de ruas nama dohoti live streaming di bagasa tikyon pasat tami matabe horas tuhamuna. Ia nagabe jamita dihita di bagasa tikyon. Tersurat do di surat Jakobus bidosada mamuka sian ayat 22 satu ayat 25. Alai gabe si ulaun hatai mahamu unak kolan panangi-nangi akan apa ototoho dirina ruas. Adi bereng do dirina dungi lahoma ibana gabedang di boto be rupana. Anggap so olat ni ido anggo sahatna. Lau mamulai jala mangatusi turpukta di bagasan tikyon arong do sada carita nanaing pasahatokku tu hita apala di bagasa tikyon. Di sada tiki adong masada parbarita nauli lau manopot sada ulaonna laho marbarita nauli. Jadi ditiki di pardalanan menuju tempat di dia ibana nang makobasi istirahat ma parbarita naulion jala di bagasan na beristirahati nasida saat ma nasida tu sada restoran jadi sahalak parbarita naulion memesan si panganon dohot sinomon di restorani. Dung dipesan nak kiningan si panganon doho si numoni Roma parhobas ni restorani mabuan si panganon doho si numoni. Jadi dinaro parhobas ni restorani mabuan si panganon doho si numoni. Ternyata gabe dabu si panganon doho sinumoni jala sape sahatu abit ni parbarita naulii. Ujung nagabe kotor ma jas ni sahalak parbarita naulii. Jadi marhite nama sai gabe mangido maaf ma parhobas ni restorani. Maaf ya Pak, maaf ya Bu, saya tidak sengaja. Nina ibana madokon tu sahalak parbarita naulii jala gabe dohot ma parbarita nauli madokon dak pola bohai. Jadi rapma nasida lao paturehon si panganon do sinumon naung madabu tu lantai. Alai Roma pemilik ni restorani. Dinaro pemilik ni restorani didokon ma au mangido maaf jo tu hamuna da amang alani kelalaian ni anak buah kon. Jala memang agak muruk do pemilik restorani tu sahalak pelayan jala diancam pemilik restoranon bahwa dia akan segera dipecat
karena memang dia pelayanannya memang sangat mengecewakan pengunjung di restoran ini. Alhamdulillah kadongan Roma pengunjung restoran ini jala justru madok tu pemilik restoran ini dak pola buai, dak pola ko pecatomu karyawan mi ai biasa do masa nasongoni jala dak perlu pola si perpanjangot tai alani pangidoan ni parbaritain nak kiningan dot masukan dot usulan ni akka pengunjung ni restoran ni gabirang jadi be dipecat karyawan manang parhobas na di restoran ni jala mamereng haburjuon ni amat tapar barita na ulion dohot akka pengunjung pengunjung restoran ni madok mauliate ma ibana jala didokon ibana ma memang au karyawan baru dope di restoranon jala sipata molo marhobas au sipata do grogi au alai buasa agak grogi au jala buasa nak kiningan tarsonggo tau sasitongna nak kiningan benaga grogi au jala tarsonggo tau ala hubereng do nak kiningan amang na ro mengunjungi restoran on jala amang kan salak parjamita nama saya terkenal na memang jot hubereng di TV jot hubereng dodui mas media na asing ala nido gabe Roma au jala gabe hudapoton amang hinorhoni kebangga aku ninna ibana alai mauliate ma amang hinorhoni haburjoni amang dang jadi beau dipecat oleh tuanku alai songo dia do padok ni parbarita naulion ba memang ikos songo ni do imang sahalak parbarita nauli dang holan piawai ibana marjamita alai ikon mampu menunjukkan buah apa yang dia khotbahkan lewat kemurahan hatinya. Hamuna kadongan sahaporosyaon suku-sukun tuhita di bagasatikion. Bohama isarana molo sahalak parbarita nauli nakkiningan gabe kebalikan ni sikapna. Ura ibana piri-pirion tu pelayan jala muruk-muruk ibana tu pelayani bahkan menyetujui naung di pasahat pemilik restoran tu karyawan nai totu kecewa mah na mangula karyawan di restoran jala boy madohonon ternyata karakter ni parjamitai karakter ni parbarita nauli dang songon naji namitahonna alai mauliate ma ala dipatudu parjamitai do sungguh-sungguh dia menunjukkan dirinya sebagai murid Kristus di mana dia tidak hanya piawai dalam hal memberitakan firman Tuhan alai ditunjukkan ibana do jamitanai di bagasan nguluna. Hamuna kadongan saporsyam. Saya teringat dengan apa yang dikatakan oleh Dr. Justin Sihombing, Eporus Emeritus HKBP. Jamitakido ngoluku. Ngoluku do jamitaku. Khotbahku adalah hidupku. Hidupku adalah khotbahku. Lapatan namang do tamuna kainang mewakili parbarita nauli do hita di bagasan partikian on.
mewakili parbarita nauli ido hita di bagasan tikyon maradopon nakiningan pemilik restorani, maradopon nakiningan karyawan na mangula di restoran ini. Di bagasan turpukon boydo berengota songon dia do hita tutu manangihon hatani debata. Songon dia do hita tutu patuduhon na mangulahon hatani debata. Sian dia do hita manangihon hatani debata. Sasitong na boydo dohonot ta amang do tamunak kainang anggo na manangion hatani debata nunga marula noni hita ganup minggu rotu bagas joroon. Dada holani alay sipata tatangi hondo hatani debata marhite mas media na asing. Apakah itu di televisi dot media-media komunikasi na asing. Nanaing dohonon ni turpukot tuhita bohado taula hondo hatani debata natatangi honi manang naholan girik-girik ni pinggol tado tabain hatani debatain. Ya, ini menjadi perenungan bagi kita. Karena memang itu yang dituntut oleh surat Yakobus ini kepada kita. Bohado hita mabege hatani debata nang ita begei. Taula hondo manang nahola tabo-tabo ni pinggol do, manang nahola tabo-tabo ni pikiran do itabain hatani debatai. Manang na tarenuk kodo, manang na taula hodo di bagasan parngoluota siganup ari hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan guarituata Yesus Kristus onma na dipasah ni surat Yakobus tuhala Kristen ditongos ibana suratna tuhala Kristen na berlatar belakang hala Yahudi. Jala inti ni surat ni si Yakobuson sa sitongna songo dia do hita hala Kristen si huton Kristus. Jala di bagasan pemahaman manang didokon di bana songo dia di hita gabe songon sahalak si huton Kristus. Ido inti ni jamita manang na pokok-pokok pengajaran ni surat ni si Yakobuson imana menekankan bahwa sesungguhnya iman tanpa perbuatan itu pada hakikatnya adalah mati ya. Iman tanpa perbuatan itu pada hakikatnya mati. Hapor siauni pe bolo hata bata na didokon. Hapor siauni pe songonido anggo so adong pangulauna nang mate do hadiriona. Jalatar surat di Yakobus 2 ayat 10 hamuna kadongan sa porsyaon di bagasan guarituata Yesus Kristus. Molota parohaon nakiningan bidusada mulai sian ayat 10 siai Yakobus mangalion sada pengajaran asa sude halak na porsea ikut do menyadari dijo ibana gabe sisian ni Kristus naing maibana mabege hatani debata menjadi pendengar firman Tuhan dan tidak hanya mendengar firman Tuhan dan ternyata Yakobus menuntut jadilah kita menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Halak na porsea na madapot pembenaran sian Kristus Yesus didokon si Yakobuson molo memang hita halak naung porsea naung dipasitong Yesus Kristus naing do ikut jaga ota kualitas ningoluta
cara untuk mendengar bohado hita asa hatop mabege jala menguasai emosita asa unang pitor ura-ura piri-pirio kita, ura-ura muruk kita, jala membuang segala kejahatan. Dohot aka pikiran na pejek, dohot pikiran na kotor, sian bagas di rohata mersada-sada. Lapatanna kita harus berperilaku kudus, ikon berperilaku badiado hita. Jala sungguh-sungguh majalo hatani debata di bagasan ngulut tahun lewat hatani Tuhanima dia mengenal kita dan kita memperoleh keselamatan. Hamunak kadongan di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus. Hidup yang berkenan di hadapan Tuhan tentunya adalah suatu harapan dalam kehidupan setiap orang percaya. Alai songo dia do hita, songo dia do carana asa ngolu taon. Berkenan di hadapan Tuhan. Bohado asa ngolu taon gabe sitong di adopan ni debata. Cukup doholan terdaftar hita di gereja. Cukup doholan gabes ruas nasongoni hita di sada huria. Tentu dakolan terdaftar di gereja. Alai sahala Kristen menurut surat Yakobus di bagasan turpukon di Dokonibanado, seorang Kristen yang sejati harus menunjukkan jati dirinya, harus menunjukkan kualitas hidupnya lewat perkataannya dan lewat perbuatannya. Hamunak kadongan nian di bagasa tikiolas doroha molo godang kita mendalami firman Tuhan. Las doro hadisi molo godang kita menggali firman Tuhan. Dari kanal manapun kita menggali firman Tuhan. Las doro hadisi molo ta pajaha-jaha firman Tuhan di bagasan parngulo tahun jala gabe menjadi kesaksian hidup di bagasan nguluta. Alehamunak kadongan sapursiaon godang donang di bagasan tikion madok dirina halak na porsea. Alai perlakuannya sungguh berbanding terbalik di hadapan Tuhan dan di hadapan manusia. Kurang do halak Kristen di bagasan tikion menampilkan tampilan hanya secara lahiria. Alai bolo tampilan secara lahiria bagak idaun ibana menarik kelihatannya begitu kudus, begitu suci, begitu sering memberikan nasihat-nasihat yang kelihatannya sungguh-sungguh rohani, sungguh sangat jitu memang dia dalam hal rohani. Alehamunak kadongan sapursiam kita sangat kecewa. Molo di bagasan partikianon adong halak Kristen na badabu tu bagasan dosa dang sarobang hatani debata na di kaluar hononai nasihat na di tarias sononai poda na di tarias sononai tu halak na asing dang sarobang dohot parulaon na gabe mapakorhon mai sada kemuakan tu halak nam bebe tu halak nama bege gabe mapakorhon mai sada kebencian ketika perbuatannya tidak sesuai dengan perkataannya. Hamunak kadongan saporsiaun alanido di bagasa tikion siadia dosa sitongna. Dari manakah seseorang itu dapat mengenal kita sebagai orang Kristen? Apakah lewat pakaian kita atau lewat
bagaimana kita hari Minggu berpenampilan holanido tadanang hala Kristen nasi tong hita menurut surat Jakobuson berangkat hita tu gereja dengan pakaian kita yang serba bagus, manangna tabuan tasna na branded, manangna tabuan na kasih hadangota ganuk minggu tu bagas coroi. Cukupkah itu dinamakan dengan Kristen yang sejati? Hamuna kadongan sa porsiaon denggando sa sitong na molo marpakyan na denggan hita. Denggando molo memang martas na branded hita. Denggando memang molo marjas na denggan hita. Denggando memang molo memang mar sipatu na uli hita. Denggando memang molo tapake akan adong di bagasan ngolutaon secara lahiria. Alay koningotot tado dang holani menunjukkan hita sebagai hala Kristen na sejati. Alay ko tampil honot tado tampilan Kristen batinia. Kristen batinia ima marhite perbuatan ta, marhite karakter ta, dohot marhite aka pabahenata. Imana di guarana Kristen sejati, salah Kristen sejati. Jalaido nak kiningan na dipaingot ni si Jakobus tuhala Kristen na berlatar belakang Yahudi songon na tajana kiningan di Jakobus 2 ayat 10 iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Lapatana menurut si Jakobus di bagasan turpukon didokot dotu hita bahwa ternyata kita tidak hanya bersaksi tentang sebagai pengikut Kristus tentang Yesus Kristus dan holan tampilan secara lahiriah kita gabe tardok maita salah Kristen na sejati alai dia do dina didokoni si Jakobus di bagasan turpukon ima baikon adong do pabahenata, baikon adong do perbuatata, baikon adong do aksita. Jala memang ikon dadaholan na beraksi, manang na berbuat baik, alai ikon patudu honot tado perbuatata akka nasitok sitong. Alanido hamunak kadongan sa porsyaon di bagasan guari tuata Yesus Kristus. Marhite hata di debata na di tariasos Jakobus tuhita di bagasatikyon mangalehon sada contoh bahwa seorang yang hanya mendengarkan firman saja ia diibaratkan seperti seorang yang bercermin. Ia melihat wajahnya di cermin. Namun tak lama kemudian setelah ia meninggalkan cermin itu, ia lupa dengan rupanya yang baru saja yang dia lihat. Bodo ko barhonon tuhita di bagas satikyon, koda bodo tago barhonon tuhita amang do tamunak kainang. Bolo tu parngoluan parhuriaon, rodo hita sa sitong na tuhuria. Tabegero sa sitong na jamita. Jala sipata jamitai memang menguatkan hita do. Alai hamunak kadongan sa porsyaut holan mulak hita sian garejai. Sipata lupa do hita dang taulahon. Aha pokok-pokok pengajaran na ditariason ni hata ni debata maradopon hita ganub. Alanido hamunak kadongan marhite surat Jakobuson mamodai hita asa unang tajadihon firman songon sada gabe so taulahon firman di bagasan ngolutaon. Alai molo tabege firman manang tabege hatani Tuhani
Baiklah menurut Yakobus seorang Kristen, baiklah ia berlaku baik di segala aras kehidupannya. Baik pikirannya, baik todina, baik karakternya di bagasan kehidupannya sehari-hari, baik cerminan kehidupannya, baiklah dia mencerminkan kalau dia adalah seorang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya di dalam kehidupannya sehari-hari. Hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Molonunga dipenuhi hatani Tuhani hita. Totu di bagasan tikyon murama hita mangulahon. Alay molo dipenuhi dohot ulaun najat dohita, dohot ulaun naso di halomon rohani debata. Nang pe sani tultul di bagasan parmingguan, mari kita menjadi pelaku-pelaku firman. Alay anggo di bagasan pikiratai sai holan naneng mangulaun najat hita ba memang dang masuk akal bohape carana. Alay molo tajak kodo hatani debata di bagasan toruk ni rohatta, di bagasan serep ni rohatta, manang na di bagasan kesungguhan hita, manang na di bagasan ketulusan hita. Firman Tuhan bisa menjadi standar moral bagi setiap orang percaya. Karena firman Tuhan memiliki fungsi yang sama seperti cermin yang membuat kita tahu apa yang harus kita perbuat dan apa yang tidak harus kita perbuat. Alanido di bagasan tikyon amang do tamunak kainang bahwa memang tabigido nak kiningan dongata ima amang situa huta barat nang pensiun na sida sian hapar haladuun. Totu ngagudang ditaburhon na sida hatani de batatu hita marhite pakobasion jala anggiat matutu marhite pakobasion ni amang situa huta barat. Na pasti marurat marparbuay di bagasan ngoluta. Marhite kerendahan hatinya, marhite ketulusan hatinya, marhite karakter kehidupannya, marhite cermin kehidupannya. Dia sudah melayani kita, apakah di gereja ini atau di WEK 3. Batotu ba songon jamita di bagasa tikyon badakola si pabege-bege sabik kita. Alay dohot mahita gabe pangulahon hatani debata. Itu sa sitong na Kristen na sejati. Jadi hamuna kadongan badenggan mandonate tatu pagi tu amang situa huta barat di bagasa tikyon. Tapatuduhon malas ni rohatta jala unang tapatuduhon peleatay marhite sungut-sungut. Tetapi kita memberi dengan sukacita karena kita memang sudah mendengar firman Tuhan dan melakukannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Atong hamuna kadongan sa porsiaon, saya menarik kembali apa yang dikatakan oleh Dr. Justin Sihombing. Kami menjadi perwakilan amang dan inang. Dr. Justin Sihombing mengatakan, jamitakku do ngolukku do jamitaku. Lapatan na molo tabege jamita taringot tu bohado hita mangulahon hatani debata naeng do parjolo hita gabe si ulaon hatani debata, dan itu menjadi cerminan kehidupan kita. Asagabe boha, asagabe roh halak na asing maniru hita mereng hita jala boy na sidagabe tau hasangapon dohot madapot pasu-pasu hinorhon ni cerminan manang sorminan ni ngoluta di bagasa tikyon. Amin martangyang maita. Mauliate maali Tuhan di pasaha rohanami tuho di bagasan tikyon nunga behu bege hami hatam na badiai ali Tuhan
Di bagasatikyon diajar kodo kami bahwa dadaholan pananginangi sabik kami di hatam na badiai alai kondohot mahami mangulahon di bagasan parngulon nami. Ale Tuhan memang di bagasan parngulon nami on dituntut todo marhite si Yakobus 2 ayat 10 iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Alani ale Tuhan ang gabe Kristen na mate hami di partodion. Alay ale Tuhan gabe Kristen na mangolo mahami. Baik marhite pangulaon, baik marhite karakter, baik marhite pikiran, baik marhite roha, baik marhite pangulaon nami naringgan ali Tuhan. Ido na di halomo roham sian jamita di bagasatikyon. Alani ali Tuhan di tikyon hutangnya ko kami matutu amang situa huta barat na parpudi nama nasida makobasi minggu di bagasatikyon. Hinorhon ni aturan ni huriam bahwa setiap parhalado naong madapot umur 65 tahun pensiun mana sida siyan tonga-tonga ni huria. Di bagasatikyon ali Tuhan mauliate mau pasatami tuadopanmu nabadiay alanung nga di pararho amang situa huta barat laho makobasi huria Cimahi, huria KBP Cimahi, jalan lura. Marparbue matutupak kobasion ni amanami situa huta barat inang boru sitopul di tonga-tonga ni huriamon. Marparbue salut na akanong ni hobasan ni nasida. Jalaboy tau tiruon nasida di adopan nami tarlu mobi di adopanmu nabadiay. Di bagasan tikyon petutu ali Tuhan utangnya ko kami do ruas nai baru ima saudari Lamria Roli Boru Marbun Luban Gaul narona sidan sian gereja GKI Pengampon Cirebon gaber ruas nabur cuma nasida di hadapan nami terlumobi di hadapanmu ali Tuhan. Utangnya kok kami matutunang keluarga na berduka cita di bagasatikyon. Naung ni alapos yan jolo nami ima amang insinyur ranggiat tabunan opuliona ali Tuhan. Nung atutu di alapo nasida di arina salpui. Jalan nunga ditadikon nasida hami, nunga ditadikon nasida inang boru si matupang rap doho poparanna. Alani ale Tuhan songon hala Kristek kami sedih do lungud do pakilalan nami ikon marsirang dot nasida. Alai tutu ale Tuhan huha porsiai hami do dada inganan hahotan portibion. Arong no di palumehoko sada inganan na baru di aka na porse. Jalala si bagasatikyon apulim inang opuliona boru ali Tuhan. Asa toktong margogo ibana. Asa boy dirgak inanamion laho manguluhon keluargana tu joloan ni arion. Pasu-pasu manang peparani nasida di bagasatikyon asa toktong nasida mardebatahon debataho ali Tuhan asa boy nasida mangulaka siulaon na dope tujuloan ni arion di bagasatikyon ali Tuhan utangnya ko kami do nang sumbangan tu pembangunan ima sekeluarga Kombes Albert Sihombing Dr. Boru Purba keluarga Esi Tanggang Boru Simajutak, Julius Chandra, Sukamto, saudari Meriana Gultom, saudara Erwin Budiman, Bapak Elisatris Gultom Boru Panjaitan, nunga mangalehon sumbangan nasidatu gedung pembangunan sarana dohot prasarana. Alani ale Tuhan salehon mamarlopit gadda tu akama naminanamion manang naposobulong ale Tuhan naong mga leo rohana
lau mangurupi hami di bagasan tikyon. Songoni matutu ale Tuhan aka ruas ni huriam natongon marsahit apala di bagasa tikyon amang situa OSM Simanjuntag amang situa hapa saribu boru hutahayan manang opu Epram Doli natongon di rawat di rumah sakit Cahaya Kawaluya ale Tuhan Kota Baru say homa na mga lehon hamamalum ni parsahiton molotong adong do piak karuas ni huriam na so huguari hami marsahit di bagasa tikyon ali Tuhan pamalum ma parsahiton ni nasida jala toktong ma ali Tuhan pargogoy nasida asa boy ali Tuhan malum jala boy museng pajupang dohot hami di bagasan partikyanon songoni matutu ali Tuhan akar ruas ni huriam naong mga lehon pelean di bagasan ibadah baik pelean minggu ucapan syukur baik pelean tu pembangunan dohot aka perpuluhan ali Tuhan dohot aka pelean-pelean na asing na soboy hugwari hami sada persada ali Tuhan homa na mga leon pasu-pasu tu sude ruas ni huriam na marminggu di bagasa tikyon asa toktong ali tual las rohani nasida mangula ka siulaon na jala toktong tarpasu-pasu nasida nang ruas ni huriam ale Tuhan na marulang tahun di bagasa tikyon homa ale Tuhan na mamasu-masu ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguan adong 23 halak songoni nang ulang tahun pernikahan ali Tuhan adong 4 kakak say homa na mga lehon gajang ni umur say homa na mga lehon damai sejahtera turuas na merayakan ulang tahun pernikahan di bagasan minggu-mingguan alani ali Tuhan gudang dope sasitong na nanang si pangidwa nami tuho alay di botoho doi ahana solot di bagasan rohanami say lehon may hobar tulomo ni roham mga sound guarnya namu Jesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Marade mahita sa bukwede 20 luhut mahita pasahaton tali kasih ta tu amang situa J huta barat pasahat may tujolo.
Debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gicang, hodo haroran ni saluhut, silelo na denggan dot na solibasa na maliutus, pupasat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo maigabe wap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiteti todim, asalam tadahami gorang ni silelon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gicang, say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say South malomo ni roham di banua tongon, songo na di banua gicang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu, Horas Madihita.